un vitello così Vabbè regà qua ho fatto la cacata Ho fatto la cacata io Però c'è almeno ho sentito un pesce Non ce ho fame, da poco mangio io Hanno mangiato le trovate Mangiamo anche noi Comunque al sole non ci stanno infatti guarda Tutti quelli che stanno al sole sono andati via Ma nient'altro è uscito, manco toccate, nulla Meno mai mi sono portato gli occhiali Oh, portacci Non è culo frate, è tutta tecnica questa No, ma che non recuperato, questa mi scappa No, no, non è depreso, questa scappa Se non piate il cazzo di retino, raga scappa Oh, sì Finalmente, finalmente brothers E' quello d'oro frate D'oro Oh, mi hai mo' fatto? Sì Devo chiederti un attimo l'archetto No, non ci posso credere Com'era? No, non lo so, però era carina Ho pesato qua sotto L'avevo detto Ho chiuso troppo l'archetto Ho sbagliato là Non lo metto a poco No, perché ho chiuso No, no, l'ho richiuso Lo devo lasciare aperto Con l'ardiglione, senza ardiglione Si slavano subito Ma con la gomma come, così? No, recupero Dipende dal tipo di combat Fa schifo, basta Si cambia La gomma La gomma, la gomma La gomma Fermi L'hai presa? Non ci posso credere l'ha presa Ma l'hai, no, brutto frate L'hai presa male però Spero Oh, eredino Poraccia L'hai presa malissimo Eh, c'hanno di là No No, eh, vabbè Ma l'hai presa Da dietro, frate Quella schiena Forella Era enorme Era un animale, frate Si, era un pesce A cannaferma Luca, sei un mostro Ciao Ma vabbè, non è possibile Oh no Ma che se la fai esattamente? Stai incastrato l'amma Sta qua, sta qua Eccolo, va, è là, da botta Ok Ti hai presciato con No, tu hai presciato il retino Tirare il guadino Ti registro questa parte Perché so che te la prendo, bro Guarda Ti insegno In pratica di regolare molto piano Con l'argento C'è un basco sotto Santo Dio Che un fardo Ma che fu il Dio Ma veramente? Perché non hai visto? Ho sentito pure No Eccolo Veramente? Dai Retino Aspetta È il basso È il basso È anche bello Il guadino, Luca Portalo qua Eccolo, bello È un bel basso È un bel basso Però lo devi tirare il volbro Bello Vai, vai, vai Andai, andai, andai Aspetta che lo mettiamo a paura così Arriva Ma fanculo No Sta in culo Un momento Non tocca la visione Tranquillo Sta sotto Eh, non lo vedo Eccolo E si è bloccato No, no Eccolo Mannaggia Dai Ma vuoi? Io lo stai facendo Mmm F***o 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 Oh, questo è il mio spot preferito Alessio Mangiaringo Federico fa le riprese È appena uscito dall'esercito italiano Sì Sì Il problema è Luca che butta la canna ferma e prende quella F***o F***o Sì F***o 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 Grazie.